Kakhof-eu jeq za-euq laer aqjox yasiq duq la? Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq ma laer aqjox-aer yasiq duq la? Laer aerlaf-euq mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr ha ghaenya-eu lafkhoer aerkhof naeq ma laer guiqlanq shartaq-euq ma. Iqnan Kalizaq armur ghawqmya mur lafkhoer uvlanr luf-eu saqlaq ghawqmya ghaq, kakhof-eu jeq-anr zaghaq ma laer maqsiq nya arlawq. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq ma laer maqsiq nya. Ircuf irshawr haw mae, pawrcaf-anr jaq-eu mae, Jarlif jir jaw-eu mae, saqlaq jir geuf-eu mae, aqlaf taqmeur jir yur-eu mae arlawq. Maqnyir marnyir-aer shir nar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler ma lor, kakhof-eu jeq-anr zaghaq ma lor, maqbyav zarzir daef jeq-anr zaghaq ma lor laer narhaq ngaejawr-aq, shir-awr maqngeur nar aqsurghaq siqnya-eu laer, shir-awr Miqyaer harbi ir-eu paw ya ir myaf laer aer-eu mae arlawq. Saqlaq lor keuvler taq-euq arlawq, ghawqmya ghaq arlawq. Kalizaq armur ghawqmya mur kakhof-eu jeq-anr za-euq laer maqsiq duq gar yawdaef daefluf ghawqmya jawr mae arlawq. Saqlaq ghawqmya ghaq kakhof-eu jeq-anr za-euq laer maqsiq duq gar, saqlaq geufluf-eu geufmawf-anr geufsaef jir ghawqmya jawr mae arlawq. Tov mirnae aqyuif nyir tiq ghaq narhaq laf-euq mae arlawq. Kakhof-eu jeq-anr za-euq laer aqjox yasiq duq la laer, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq ma laer aqjox-aer aer nya la laer, Miqyaer maqngeur gar laer arlawq. Aernaeq laf sher laer arlawq. Tov nar aqyuif nyir deuq-anr tiqdawq narhaq mawf nya yawbae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jancoer ma lor. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali aer gar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq-anr bae jancoer ma lor. Maqngeur nar tsawrhaqzaq aer gar jan-eu laf, Sanqpaq Yeqsur aer gar jan-eu laf? Aqduimaf tiq ghaq lof-aer Jarlif hawle kar-euq. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 13-anr heulof boftaq, Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer nawmaf yasiq ni, ngar nawmaf-anr sanqbof heu bof-anr le-euq ma laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif heudeuq-anr Yorhaq heulof boftaq, nawmaf Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu deuq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu deuq, maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq mae, zaghaq ma laer bisiq duq-eu laer sanqbof heudmq bof-anr lef-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq ma laer, kakhof-eu jeq-anr zaghaq ma laer, Yeqsur Kali jan hageuf ghaq deuq maqaer nya lor nyir deuq. Aernya mya arlawq. Nawr Yeqsur Kali jan hageuf ghaq nar, kakhof jeq-anr zaghaq mae. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Mq khoertav yajawr ler-eu siqduq lar shaw mae. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav Sanqpaq Yeqsur yawrzaq-euq jarlar-anr bof-anr shaw mae arlawq. Aqmeq. Nyiq deuv tiq deuv parhaw kar-euq 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 12-anr heulof boftaq, Zaqmar-anr hageuf-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza laer boftaq. Zaqmar-anr hageuf-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq mae laer aertaq mae arlawq. Aqkaq dawq aqyawf mar de aqcawq dawq navmaqtser, za-euq hawr-eu za-eu mqdov le arlawq. Za-eu laer aernar maqza-aq siq. Za-euq mae laer aer ngaejawr-aq, zaghaq gar aer mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq Jarlif lafkhoer Miqyaer nae panmaeq taq-euq gar aqyuif nyir deuq jancoer nar, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq-euq tiq ghaq ngeur nar, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq mae. Kakhof jeq-anr zaghaq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq shaw mae. Mq khoertav yajawr ler-eu siqduq lar shaw mae. Mq khoertav arnyaf-euq tsawrmyanr yawrzaq-euq jarlar-anr bof-anr ghaq shaw mae. Tiq ghaq-iq maqsiq byov ler nya. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer jir siqbyov-eu zanr maqjav. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr jancoer kar-euq, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jancoer kar-euq. Iqnan kakhof-eu jeq-anr maqza nya nae laer, shir-awr maqngar shawr yasiq nya-eu laer aernar, Yeqsur-euq dawq-anr maqjancoer-eu ghae mae. Miqyaer-euq Jarlif-anr maqjancoer-eu ghae mae arlawq. Heu-aq byacaevni yawqha hageuf coer nar hageuf, maqhageuf coer nar maqhageuf-awq jeq maqngeur-a arlawq. Heugar narhaq laf-euq aqyuif nyir deuq-anr jir bi ghovshaw mawf mya. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-anr nae aqyawf-euq maeqboeq nae ngaeqdov taq-euq dawq tiqdawq, Jarlif tiqdeuv par panmaeq mawf mya. Yorhaq yawhuiq 6, Yorhaq yawhuiq 6, yawzaq 47-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Za-eu mae laer maqaer, za-euq mae laer aer mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Kakhof-eu jeq za-euq yasiq duq mae nyir deuq-aq. Maqsiq duq nar aqjox ghae nae-euq mq khoertav par le nmr. Arlawq, saqlaq geuf-anr geufmawf laf-anr geufsaef-awq, mq khoertav jawr par le-eu kakhof-eu jeq-anr maqza-euq gar. Kakhof-eu jeq-anr maqza-euq gar, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr maqza-euq gar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq gar, saqlaq geuf-anr geufsaef-eu khawf jawr mae arlawq. Jarlif jawrgor taq-anr nae saqlaq geufluf jir jawr mae arlawq. Kakhof-eu jeq-anr za-eu maqsiq nya gar arlawq. Heu-aq tiqghaq-ir noeqte nae ngaeq maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha-euq nuinoeq maeq-eu saqlaq ghawqmya jawr-a. Yawqha-euq nuinoeq nae maeq-eu baqdanae maqza laer noeq-a. Sanqpaq Yeqsur bae maqjan coer-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan coer-eu ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq-euq tsawrhaq kakhof jeq-anr za ghaq mae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq-euq tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za ghaq mae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq mae nyir deuq. Aqmeq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr jawr boftaq, Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir yadaef mae laer aer-eu mae arlawq. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aer-eu dawq heudawq ngaeq ngae, Sanqpaq Yeqsur dawq maqngaeq lar-aq siq. Teumirnae yadaef mae laer aer-eu mirnae, jan nar yadaef mae laer aer-eu mae arlawq. Toma-iq Zaqmar Yeqsur-anr jan nar maqbyav-ir yadaef mae nyir deuq. Aerkhawf jan-anr nae hageuf ghaq-euq deuq-aq maqbyav-ir daef-eu jeq za ghaq-euq mae. Kakhof-eu jeq za ghaq-euq mae. Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Heunav nar ghovshaw nya dur laer aqyuif nyir deuq-anr jan ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-aq yawganr-a arlawq. Aqyuif nyir deuq-aq ngaq navmaqtser ganr-a siq. Ngar tiqjeq maqganr tiqjeq maqnya nya arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae Miqyaer-euq Jarlif-anr ghoe nae panmaeq laf-euq lof-aer maqngeur nar khawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr nuima taqcoer-eu nuima bi-anr laf-euq mirnae, kakhof-eu jeq-anr za ghaq ma. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za ghaq ma. Maqnyiq marnyiq-aer tiqjeq jeq ghae-aer nae yashir khawf mq khoertav yajawr ler ma laer siqduq nya-eu ha, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jancoer-eu nuima anr-eu baqdanae aernya-eu mae arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.